Ka hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Geutanyoe peureulée takaji keumbali. Aceh nyoe nyak bak geupeugét lé ulama jameun ka mudah, sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limot, bak geupeugét nanggroe Aceh beurjih. Aceh peugét sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limot. Geukoh sagée lé yah geutanyoe, geuramah sagée lé mak teuh, geuék u glé lauteun, geujak peudong nanggroe, geujak peudong Islam, geulét kafé. Geutrép broh geupot asab watée ka na hana keuleumbu lam Jepang. Geupeudeb apui geulaju jaroe geurau hom muka. Maka geukarang lé ulama Aceh, sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limot. Bak geupeudong Islam bak Aceh. Bak tareuleuh agama nyoe kon mudah-mudah, naudzubillah min zalik, mi dan ayah. Sultan Iskandar Muda lahé di Aceh Rayeuk, Gampông Darul Kamal, Aceh Rayeuk. Mak geuh aneuk Raja Darul Kamal. Ayah geuh Raja Meukuta Alam. Nan mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa. Sri Ratu Wangsa. Iskandar Muda umu 9 thon ka keuneuk peugét, ka keuneuk geujak lantik sultan, han geutem, gohlom na iéleumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda mi geujak beuet keunoe u Aceh Rayeuk, geujak beuet keunoe u Pidie bak Teungku Syik di Rubée, Teungku Syekh Mak Amin Rubée. Watée ka malem beliau dalam dayah, barô geuwoe u Aceh Rayeuk geujadikan sultan umu 13 thon. Watée Iskandar Muda ka geuwoe u Aceh Rayeuk, geubeudôh Teungku Syekh Mak Amin Rubée geubeurangkat keudeh jak meureumpok ngon mak Iskandar Muda. "Assalamualaikum, Pocut." "Waalaikumsalam." "Trok langkah lôn keunoe lôn jak lakée Iskandar Muda. Neubri lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn. Seulama hana Iskandar Muda dalam dayah, dayah lôn tuan teurasa seupi." Geujaweueb lé mak Iskandar Muda, "Lôn bri Abu, tapi lôn lakée idin bak abang lôn nyang tuha ilée." Mak Iskandar Muda geulakée idin bak abang geuh, geubri idin lé abang mak Iskandar Muda. Iskandar Muda meunikah ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Syekh Mak Amin Rubée. Lheueh meunikah Iskandar Muda ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Syik Rubée Pidie, melahirkan tiga orang anak. Yang pertama, Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Silalahi fil Alam. Nyan Pidie siblah nyan, Aceh Rayeuk siblah. Yang kedua, lahé saboh teuk aneuk inong, tuwoe lôn tuan mé buku nyan. Yang keulhée, Abdul Jalil Syah Mirah Pupuk. Nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Mirah Pupuk Abdul Jalil Syah keunong fiteunah geumeuzina ngon putri istana. Watée nyan Iskandar Muda geuseumbahyang tahajud geulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, dalam nanggroe Aceh nyoe ka lheueh peudong bak ulama huköm zina rajam, pancuri koh jaroe. Nyoe aneuk lôn teutudoh dimeuzina, lôn hana lôn kalon. Neujok peutunjuk, ya Allah, bak lôn, peue lôn rajam Mirah Pupuk atawa bék. Meunyoe Mirah Pupuk aneuk lôn hana lôn rajam, kiban lôn rajam aneuk muda Aceh watée dimeuzina. Meunyoe pancuri, meunyoe aneuk lôn diteumeucue hana lôn koh jaroe, kiban lôn koh jaroe gob, seudangkan jaroe aneuk droe hana lôn koh, kiban lôn jok cuntoh keu gob, seudangkan lôn hana jicok cuntoh lé gob." Maka Iskandar Muda geukumpol pada aneuk-aneuk muda Aceh, para ulama Aceh. "Wahai aneuk-aneuk muda Aceh, wahai aneuk-aneuk gadis Aceh, wahai para ulama-ulama Aceh, lihatlah di hadapan saya, anak kandung saya Abdul Jalil Syah atawa Mirah Pupuk. Iteubiet kata-kata dua krek mantong meutuléh lam buku Aceh. Maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita." Lhée goe geukheun Iskandar Muda, "Maté aneuk lôn mantong meupat jeurat, maté adat hana pat tamita." Nyan kata-kata Iskandar Muda watée geurajam Mirah Pupuk mantong meutuléh lam buku Aceh, mi dan ayah. Meunan bak geupeudong Islam di Aceh, mi dan ayah. Di tanyoe jinoe keu lé ureuëng lheueh Islam, mi. Bahkan macam-macam tadeungoe lom jinoe, mak, kadang-kadang na tadeungoe bak TV. Daerah Jakarta ka dilarang azan melalui pengeras suara. Aliana Islam Nusantara, na LBGT, meukawen agam ngon agam, macam-macam huköm ka itamong keunoe u Aceh, mi dan ayah. Nyan harôh teuhati-hati. Bahkan seulama nyoe na tadeungoe azan Jakarta tidak dibenarkan lagi melalui pasang mik. Pih takaji keumbali masalah azan. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahe. Rasulullah watée geuyue bang phon bak Bilal bin Rabah, kon lagée geutanyoe bang, kon lagée tabang geutanyoe. Sulu geubang hana lagu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Meunan bang phon. Geutanyong lé Rasulullah, "Di gata baroe ka geumeuhôi goe lé Bilal bin Rabah, pakon hana tajak meuseujid?" Geujaweueb, "Ya Rasulullah, lôn han deuh lôn deungoe suara panggilan baroe. Pat rumoh gata?" "Rot uneuen meuseujid rumoh lôn, Rasulullah." "Bilal, singoh watée takheun hayya 'alas shalah, beumeukawot ureuëng blah uneuen meuseujid beuh, geubang teuh, 'Hayya 'alas shalah.' Nyak deuh deungoe lôn uneuen meuseujid. Ka hana ijak ureuëng rot wie. Singoh takawot blah wie, maka geuulang sigoe treuk, 'Hayya 'alas shalah.' Blah wie. 'Hayya 'alal falah' meunan cit, wie sigoe, uneuen sigoe. Na cit nyang hana jak. I gata baroe dum nan rayeuk di geumeuciek Bilal bin Rabah dihôi gata rot uneuen meuseujid, pakon hana jak? "Ya Rasulullah, lôn tuan lam minggu nyoe ka brat geupinyong lôn tuan, ka klor, soe han deuh tuan deungoe." Oh, Bilal, i gata jeuet tapeuklo droe teuh. Han jeuet lôn Rasulullah, taci culok jaroe lam geupinyong, ta item klo, geuculok, oh, klo, taci bang keu ureuëng klo, ta. Geuculok jaroe Bilal bak geupinyong, meugeumeuciek. "Hayya 'alas shalah." Ureuëng klo bang, meunandakan piah pakèk mic. Barô na ureuëng jak meuseujid kareuna geupeuklo droe Bilal bin Rabah. Jinoe ngon mic tabang han deuh teudeungoe leubeh brat klo jinoe daripada jameun. Nyang keudua, maka peue saja nyang ipeugah lawan nyan kareuna hana muphom. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet iéleumé fiqah, roh lam salah buet teujahé. Maka geupeugah lé Rasulullah, di dalam hadis Nabi pesan, percayalah, didik anak pada jalan berfaedah. Pigilah pigi pada ngaji dan sekolah, janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula ban dua boh jih peunteng. Nyang leubeh peunteng jak beuet mak, keudua sikula. Tacok aneuëk tajok lam dayah 3 thon. Andai kata tawoe bak Allah, aneuëk nyan ka jeuet dimeudoa keu geutanyoe mak 3 thon lam dayah. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'al lisanaha fasihan wa balighan indal jawabi minas su'ali min munkar wa nakir. 3 thon lam dayah. Tacok aneuëk tajok bak rumoh sikula TK 3 thon. Neuci mak sigoe meunyoe maté, gohlom jeuet dimeudoa. Padahai péng leubeh le abéh tajak jok sikula. Leubeh le abéh péng aneuëk tajak jok sikula, meulai TK ka mandum juta mak teubiet péng teuh. Maka di Indonesia nyoe hai mak nyang jago membaca Al-Quran, alhamdulillah meurumpok piala. Seumantara nyang mengamalkan Al-Quran meurumpok peunjara di Indonesia. Nyang jago membaca Al-Quran, alhamdulillah, aneuëk lôn tuan haféz 30 boh juz tamatan Malaysia, meurumpok piala mak tiep thon. Jadi imam taraweh di Kuala Lumpur, Hadi Burmawi, pimpinan dayah Muk Pangwa, tamatan Malaysia. Dijak beuet musabakah i Langsa Sabang meunang, meurumpok piala. Tapi seumantara di Indonesia nyang mengamalkan Al-Quran meurumpok peunjara mak. Meurumpok peunjara. Lagée Habib-Habib ho ka dum. Kareuna nyang mengamalkan Al-Quran, nyan cukôp tasesalkan mi dan ayah. Di Aceh mak han jeuet taakui nyan. Kareuna Aceh Rasulullah leubeh alang ngon bansa Aceh daripada keudeh. Meunyoe na ureuëng peuhareuem memperingati Maulid, piah tatamah saboh treuk memperingati keulebihan ulama Aceh. Jasa Rasulullah rayeuk that keunoe mak u Aceh, geukirém Islam keunoe. Hana geukirém bak nanggroe laén, keunoe bak Aceh. Geukirém keuluwarga Nabi keunoe u Aceh Timu Peureulak, geuduek 100 droe geukirém keuluwarga Nabi di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Diba. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe ada punya dibawa anaknya satu yang bernama Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak. Geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnawi. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah yang mendirikan Islam pertama di Aceh. Belum ada Islam di Asia ini kecuali di Aceh. Pajan geupeudong Islam di Aceh? Abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Siapakah yang mendirikan Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar, aneuk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai, aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq, aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir, aneuk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin, aneuk Saidina Husain. Saidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahé Islam di Aceh nyoe, mak. Dari Said Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Saidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendiri dayah pertama di Aceh, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah di Aceh Timu Peureulak. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kalabayeuen nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dua boh dayah pertama teudong di nanggroe nyoe di Asia, mak, itulah di Aceh Timu Peureulak deungon Rantau Panyang Bayeun. Dalam dayah nyan Raja Banten Malem geubeuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan sinai beuet, dalam dayah nyan teudong Raja Turki sinai beuet, dalam dayah nyan keuh teudong Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat ateueh Aceh mi dan ayah, hana bak profesi laén. Leubeh that-that nanggroe geutanyoe mi dia. Maka Iskandar Muda berfatwa lam buku Aceh, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama. Nyan amanah Iskandar Muda. Ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh. Meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama, walaupun janggot lhée boh empang. Karena jameun mak hana sikula lagée jinoe nyang na dayah. Maka ulama lam nanggroe Aceh geuboh nan tamatan dayah. Meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama. Pakon jeuet geupeugah meunan mak lé Iskandar Muda, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah? Ulama Aceh nyak geujak beuet 30 thon geujak beuet lam dayah. 20 thon geubeuet nyang meutuléh. 10 thon treuk geubeuet nyang hana meutuléh. Nyan nyang teuh teungku hana meutuléh huköm andai kata, huköm miseue. Hana bak rumoh sikula nyang na lam dayah huköm andai kata, huköm miseue. Miseue jih meunoe na mak. Abu, ka lôn geujak meuladang u glé, andai kata, huköm miseue. Andai kata seorang perempuan pergi ke ladang. Andai kata datang seekor anjing diperkosa perempuan tersebut dan hamil. Andai kata melahirkan bayi. Trok sidroe ureuëng bak ulama Aceh jak tanyong, "Abu, ka lôn geujak meuladang u glé. Nyoe, teuka saboh asée Abu diperkosa kak lôn, ka na yo ka asée teuka iyeuh ka keugeuteun inoe kak lôn ka mumé Abu, ka mumé, ka mumé Abu. Jinoe aneuëk keumuen lôn ka lahé Abu, agam cukup lagak 15 thon ka umu, oh, ka lahé. Man peue teuma? Lôn keuneuk tanyong bak Abu, nyan aneuëk keumuen lôn na payah seumbahyang, na wajéb seumbahyang Abu?" "Wajéb seumbahyang." "Abu, aneuëk keumuen lôn hana ayah dan hana lakoe keu kak lôn, diperkosa kak lôn lé asée lahé aneuëk keumuen lôn. Seudangkan di jih yah asée Abu, na wajéb seumbahyang?" "Wajéb seumbahyang." "Seudangkan aneuëk manyak nyan yah asée wajéb seumbahyang." Yah geutanyoe nyoe nyan. Nyoe nyan yah teuh. Seudangkan aneuëk manyak nyan yah asée wajéb seumbahyang, peue lom yah tanyoe kon asée, leubeh daripada wajéb. Maka ulama Aceh geujak beuet lam dayah 30 thon, 20 thon geubeuet nyang meutuléh geutamah 30, 20 thon geubeuet nyang meutuléh geutamah 10 thon treuk geubeuet nyang hana meutuléh. Huköm andai kata, huköm miseue. Nyan Iskandar Muda peugah. Nyang keudua, syarat jeuet keu geuchik lam nanggroe Aceh amanah Iskandar Muda. Syarat jeuet keu geuchik beuna tujoh boh syarat. Nyak göt nanggroe Aceh. Syarat jeuet keu imum meunasah beuna 10 boh syarat. Syarat jeuet keu imum chik meuseujid beuna 15 boh syarat, mantong meutuléh lam buku Aceh. Nyoe lôn peugah bak adék-adék lôn nyang muda-muda hana geupeugah lé teungku laén, supaya na göt nanggroe keu. Enteuk tapilah-pilah keudroe teuh. Nyang peutama syarat jeuet keu geuchik umu 40 thon. Karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Nyang keudua, meungeutahui huköm Allah dan Rasul, na tinggai lam dayah na geujak beuet meudua lhée thon. Nyang keulhée, meungeutahui adat kanun dan reusam nyang geupeudong lé wali nanggroe jinoe, nyang geupeudong lé sultan, huköm nyang geupeudong lé sultan wajéb geuteupeue lé geuchik, karena geuchik di bawah nyan. Nyang keupeuet, keturunan nyang baik-baik dan nyang mulia, mantan ketua pemuda, mantan pejabat pegawai negeri, mantan aneuëk gurée teuh, dan ureuëng göt akai taboh keu geuchik. Nyang keupeuet, oh, keturunan yang baik-baik dan yang mulia. Nyang keulimong, dicintai oleh masyarakat dan geucintai masyarakat. Masyarakat galak keu gobnyan, gobnyan galak keu masyarakat. Nyan syarat jeuet keu keuchik. Nyang keunam, geucintai keubaikan. Bak dakwah-dakwah lagée nyoe mak awai trok geuchik, bak ureuëng sakét awai trok geuchik, kadang-kadang jak gotong royong keudeh u blang awai trok geuchik, geucintai-cintai masyarakat, apa, geucintai kebaikan-kebaikan. Nyang ketujoh, dijauhi keujahatan. Nyan tujoh boh syarat-syarat jeuet keu keuchik masa Iskandar Muda. Contoh, menjauhi keujahatan. Geuchik watée masa Iskandar Muda, watée keuneuk tamong buleuen puasa. Ho ka gata aneuk muda mandum, ureuëng inong-inong teumalam tajak u meulasah na rapat. Nyoe lôn bri thée bak gata 3 malam treuk ka tameulai seumayang taraweh. Lôn peurintah bak aneuk muda bék kapéh batée lam buleuen puasa seulama sibuleuen peunoh. Meunyoe kah kapéh batée lam buleuen puasa teungoh taraweh, lôn kutreun dari geuchik. Droeneuh ureuëng inong-inong nyang na mak, nyang na aneuk miet lam rumoh, bék neupeuudeb TV sigohlom taraweh seuleusai bak surah jinoe na neudeungoe na. Malam sa, malam dua, aneuk muda han jipatéh dipéh batée bak pantoe jaga, nyang keuchik masa Iskandar Muda. Nyoe pas tempel neuk pulang bakah kée kutreun geuchik malam nyoe, nyan masa Iskandar Muda. Maka menjauhi keujahatan, tujoh boh syarat. Maka lôn amanah bak adék-adék lôn nyang muda-muda, ka akan datang ka piléh geuchik nyang hana peuet tujoh boh nyan, peuet boh mantong na bak geuchik akan datang. Insya Allah nanggroe Aceh ka gét, hana peuet trok tujoh, peuet boh. Syarat jeuet keu imum beuna 10 boh syarat. Tatamah ngon atra bunoe. Nyang keulapan, fasih membaca Al-Quran. Nyan syarat nyang keulapan. Ureuëng keu imum fasih membaca Al-Quran. Contoh watée geudong imum taraweh, kadang-kadang teungku imum lé gayah lôn tuan umu 70 thon, ya tuan mantong imum meunasah. Igoe ka kengkeung ka teuneuk taho. Nyan bék lé geudong lé teungku imum taraweh. Keunan aneuk gampông jak beuet lam dayah yue woe keunoe gampông yue dong taraweh bak jih. Bék lagée bak ulôn tuan geubang lé Teungku Sa'at. Geukamat lé Teungku Su'ud, geudong imum lé Teungku Sa'id. Di Teungku Sa'at igoe toe rot ateueh treuk sineuk. Di Teungku Su'ud igoe toe rot yup sineuk treuk. Di Teungku Sa'id meusineuk tan igoe labah. Meugeubang di Isya keuneuk taraweh, hayya 'alas salah dua boh nafah teukrek kheun. Hayya 'alas salah. Geusambong lom. Maju taraweh. Paleng-paleng teungku imum meunyoe ka adol geudong imum Isya mantong. Watée taraweh pulang keu aneuk muda, dong taraweh ka na aneuk gampông jak beuet lam dayah yue dong jih. Beutôi bak tingkat nyan. Fasih baca Al-Quran. Nyang keusikureueng dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Beujeuet geupriek kafan, beujeuet geutreukien manyét, beujeuet geubaca doa, beujeuet sigala-gala. Nyang keu-10 panjang akal dan luwah wawasan. Nyan bak geuchik beuna, bak imum beuna. Panjang akal dan luwah wawasan, beuleu akai teungku imum. Nyang peutama geuchik ngon imum bék rijang beungéh. Bunoe beungoh diteunak ma teungku imum lé aneuk muda, eunteuk seupôt meuninggai mak aneuk muda. Awai teungku imum jak u rumoh nyan, aneuk muda beumuphom. Beudôh tacaci maki teungku imum, geuchik nyan ureuëng uet ureuëng chik teuh. Beupanjang akal luwah wawasan, beuleu akai. Beujeuet geupuwoe ureuëng teumaleuek, beujeuet geupeugét ureuëng paké. Teuingat ulôn tuan nami sigoe teungku imum gampông lôn tuan. Hawa keuneuk jak bang sigoe bak mic, hai bi mic lé aneuk muda disom. Teungku imum bak lôn tuan le that akai geuh. Awai geutamong teungku imum lam meulasah geucok geuh mic geucidok lam limot geuh. Geuéh teungku imum lam meulasah. Poh 10 uroe ka geumeuliéh éh. Uroe reudôk hana iblih meutarô ujeuen prot-prot. Paih teukeujot teungku imum bak kalon jeuem poh 1 kureueng 5, poh 1 kureueng 10. Astaghfirullahalazim, ka teulat luho lagoe kuthom geuh mic hana tho bang meunokon. Geucok mic teungku imum geubang treuk. Ka trok bak hala salah geubang barô jeulaih gohlom jeuem gohlom luho mak. Rupanya jarom paneuk bak poh 1, jarom panyang bak poh 1, jarom paneuk bak poh 11. Imata teungku imum poh 1 kureueng 10 padahai kon poh 11 lewat 5. Ya, ka trok bak hala salah geubang. Le that akai teungku imum jameun han kanjai. Cireudek han kanjai le akai meunata geucingklot teuga treuk teungku imum bak mic geukheun treuk. Tes, tes, tes lhèe goe. Nek Buntok ngon Nek Meriam bak jalan teugeujak han ku apa peue neubang tawa neutés mic. Kon gata kutés mic ngon bang teuh. Padahai geubang salah kalon jeuem. Nyan akai teungku imum jameun. Le that teungku imum jameun. Jameun ban saboh gampông le akai barô jih. Neukalon mi teuingat neuh. Tingkat thon 70 hana tadeungoe ureuëng operasi watée meulahirkan. Hana. Ubé-bé bak pisang beueng lahé namanya. Hana tadeungoe dijak plah rumoh sakét. Hana. Bahkan malam geujak ma bidan teungoh beungoh ka lahé, sehat-sehat dum aneuk miet, mi lôn bidan. Jinoe ubé kaca kuah rayeuk, manyak ka rumoh sakét umum jak piek keudeh. Ya. Hana, jameun ureuëng Aceh carông that seumeumbo, mak, seumeumbo. Geuseumeumbo meunyoe jén brat that-that geumeurakan ngon jén, meusé jén brok that akai tamong bak rumoh sakét, geumeurakan ngon jén. Lagée nyang kuburan tah bak lôn tuan geumeurakan ngon jén. Kon yo keu ureuëng meurajah nyang puléh ureuëng sakét, kareuna ureuëng meurajah nyan ngon jén maka puléh. Ban geuduek phon geusidroe kok ôn bak geupinyueng. "Assalamualaikum, hai Raja Itam, gata di dalam kamoe di luwa, nibak malam nyoe tanyoe meurakan beulagée timphan ngon asoe kaya. Ulôn jak cok roh bapo samalam, ateueh kuburan lam seupôt buta, peue na peureulée lakée beurijang peue kamé itam atawa sukla. Asai beupuléh lakoe Syah Blang, jéh kamé itam tacok keu gata." Feuh, blak di Raja Itam. Rupanya nyang meurajah nyan kupike kée musoh, rupanya ngon kée nyang meurajah nyan. Alang jén ngon ureuëng meurajah maka puléh ureuëng sakét. Nyang keudup jameun, nyang keudup jén jameun, meungon ngon ureuëng sakét, meungon ngon jén. Inong ngon jén, inong meungon lé. Maka puléh ureuëng sakét. Le that akai ureuëng jameun. Imum do bak lôn tuan di Jeunieb. Na sidroe aneuk muda keu jak meunikah u Peudada keudeh uroe hamé. Kheun Teungku Imum, "Hanyalah, nyoe kah meunyoe han jeuet keu rukon Islam, rukon iman, ka maté lôn, malée that-that ngon kawak keu Peudada." I Peudada ureuëng malém-malém mandum ka jak u rumoh keu peurunoe. Ka sibuleuen geupeurunoe Teungku Imum bak nyak ramah nyan meusikrek han jeuet, meubismillah hana muphom. Meukiban cara nyoe lateh nyoe meunikah uroe hamé nyoe, rupanya Teungku Imum jameun le akai, geupeurunoe iéleumé akai. Ha, trok keudeh rumoh bak kawakét Peudada. Ho ka linto barô tamong dalam, dara barô tamong dalam. Yah linto, yah dara barô tamong mandum dalam. Phon geutanyoe Teungku Kawakét. Nyoe lôn tanyong bak gata nyak linto, peue keu mak tuan gata ngon yah tuan gata ka seutuju gata tacok aneuk nyan seulaku peurumoh? Ijaweueb lé linto, "Lhée goe Teungku lôn mé batée iliek dikeue hantom peunah geutham." Berarti ka seutuju. Hai baroesa kumé lom sigoe treuk hana geudan tham. Berarti ka seutuju. Oh, ka seutuju. Meunyoe meunan meunoe nyak linto. Sigohlom tapeunikah lôn keuneuk manyang bacut bak gata. Rukon Islam padub peukara? Padub bak Teungku duek nan bak lôn tuan Teungku. Nah, bak lôn tuan hana dawa-dawa Teungku. Padahai akai geupunoe Teungku Imum rupanya nyan. Akai geupunoe, han geupunoe hanjeuet lé geupunoe akai. Padub bak Teungku duek nan bak lôn tuan Teungku hana dawa-dawa masalah rukon Islam. Kon ka nyoe dawa hana padub peukara lôn tanyong. Nyang keu padub bak Teungku duek nan bak lôn tuan. Ci Teungku kheun padub, pane jeuet kheun, berarti Teungku kriet. Hai kon kriet, meunyoe bak lôn limong peukara, bak lôn pih limong Teungku. Hana dawa. Rupanya geupunoe akai. Nyan dum le akai Teungku Imum jameun teuh nyoe. Han kan jai. Jadeh nikah. Nyan dub awai. Maka syarat jeuet keu imum keuchik panjang akan dan luwah wawasan. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan mak, dan lôn keuneuk peugah mulod bacut. Mulod. Kana jeuem kai tunyok poh 12 lewat. Dalam kitab Jannah jilid 3, geupeugah teuntang hai mulod. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Nyan lam kitab Jannah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam," soe mantong nyang jak keumeuntar meunoe uroe nyang halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di tempat kami, kami adakan dakwah memperingati Maulid. Sebagai penceramah Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh. Na keumeuntar bunoe mah. Nah, berarti ka na lagée lam kitab nyan. "Wa hayya'a ta'aman," menyediakan makanan. Na neupeugah khanduri mulod bunoe. Ka na lagée lam kitab nyan. "Wa aghla makanan," menyediakan tempat. Neupeugét podium lagée nyang indah, neupasang anting-anting, neupula babah bungong, neutarék tenda, neuatô keurusi bak duek jamé. "Wa amala ihsanan," berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan dari Banda Aceh, neuyue dong bak podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi. Droeneuh nyang deungoe lôn tuan nyang peugah. Ubena mak geubri pahala keu panitia, keu droeneuh keu ulôn tuan. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im. Oh geubangkét lé Allah singoh bak uroe kiamat, akan geupeusapat para ulama-ulama, akan geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat droeneuh ngon ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Dumnan le pahala tapeugah memperingati Maulid mak, soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem neuci tinyok jaroe tameunyoe beuhe neuh lam kitab Jannah. Sidroe aneuk muda ka meuninggai yah mak. Tinggai mak cukup tuha ka. Harta geukeubah lé yah guda pacu saboh keu aneuk nyan. Saban lagée aneuk muda teuh meuninggai yah keubah honda balap. Bak uroe nyan bak seupôt dikheun bak mak lé aneuk muda nyan, "Mak, neubri idhin mak that keulileng-keulileng kota Baghdad that mak." "Bék lé kajak neuk, uroe ka seupôt hana soe cok seumbahyang lôn teuk neuk, mak hai jak tho." "Hana treb mak teuga keulileng mantong. Meunyoe hana treb jeuet neuk asai trok kawoe sigohlom mugreb." Ka geubri idhin lé mak, dicok guda dan aneuk muda nyan pacu. Aneuk muda nyan watée pacu kuda dimeulagu-lagu ateueh kuda, lagu nyang ikheun lé aneuk muda nyan dalam bahasa Arab. Watée takheun tarjemah lam bahasa Aceh lagée lagu lôn keuneuk kheun jinoe, peue lagu ikheun lé aneuk muda nyan. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan dikheun lagu di aneuk muda nyan. Di guda mak diplueng keuteuprop, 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 keuncang that-that diplueng guda. Lewat guda nyan rot keu rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan punya anak gadisnya cuma tok satu, umurnya 9 tahun. Aneuk gadih Khalifah Malik Marwan diteubiet dari pintoe geureubang rumoh jih, istana, dijak koh jalan. Sigoe trok ngon guda aneuk muda nyan diplueng keuncang, krup digilhô lé guda. Meukeuprek-keuprek aneuk Khalifah Malik Marwan meuninggai langsong di jalan buet guda aneuk muda nyan. Dikalon lé intel Khalifah, "Assalamualaikum, Khalifah." "Waalaikumsalam." "Ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya, Sultan. Anak gadis Sultan keluar dari pintu gerbang, ditabrak oleh kuda tersebut, rasa-rasa meninggal, Tuan." Óh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan aneuk gadih nyang meuninggai, mirah geupinyueng geuh. "Tolong bawa dia kemari untuk menghadapi saya di istana." Icok aneuk muda nyan lé intel limé bak Khalifah Malik Marwan. "Benar kamu yang pijak anak gadis saya?" "Benar, Tuan, gak ada sengaja, mohon maaf." "Tidak ada maaf. Negeri Baghdad tidak ada maaf sembarangan. Cuma yang ada hukum kisas. Hukum kisas, nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" Aneuk muda nyan teubayang, "Mak, cukup tuha, Mak, hana treb lôn jak, sa lôn balek lom meuteumé cok seumbahyang, Mak." "Khalifah, lôn lakée idhin Khalifah, siat lakée meu'ah lôn jak woe bak mak, singoh beungoh lôn balek keunoe." "Han jeuet!" Kaplueng treuk, han geubri idhin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan na mak na geudong sidroe ureuëng tuha, imum syik meuseujid bak surah geutanyoe. Geupeurati ateueh aneuk muda nyan, nyoe aneuk muda nyoe wajah jujur. Lagée jujur aneuk muda nyoe. Adak idroe ka neuturi miseue ureuëng jujur ngon hana, miseue trok jamé aneuk rumoh. Ijak ngon Honda Trail bicah knalpot. Rrrr, paih keu rumoh idong. Di luweue beukah bak teuôt, di ôk hana meuseugot, di boh idong kumang-kumang gucop, nyoe sang peurampok meujak priek kayée latée nyoe. Neuturi. Ataupun trok aneuk dayah sigoe rumoh. Aneuk dayah nyan ka tinggai lam dayah na 7 thon ijak beuet ka. Dijak bak droe jak meutamu hana ipakée keupiah, ipakée bajée oblong ngon luweue li. Nyoe walaupun hana keupiah sang aneuk dayah, wajah dayah. Sabab wajah dayah mak meuri. Sidroe teungku jeuet geupeupreman-preman droe geuh. Tapi meunyoe preman sang brat bak teungku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat tafai putéh ôk bak ulée teuh. Nah, sidroe ureuëng waras jeuet geupeupungo-pungo droe geuh, ureuëng waras. Tapi meunyoe ureuëng pungo sang brat bak geupeuwaras-waras droe geuh. Geupeurati lé musyik meuseujid nyoe sang aneuk muda nyoe lagée jujur wajah jih. "Khalifah, neubri idhin saya jak woe lé, singoh beungoh balek." "Han jeuet!" Diplueng treuk. "Meunyoe hana ibalek poh 10 beungoh singoh, neukoh takue lôn geulantoe aneuk muda nyan." Dumnan geuék saksi lé musyik meuseujid. Ka keuh geubri idhin raja, aneuk muda jak woe siat. Diwoe aneuk muda keuteuprop, keuteuprop dipacu kuda keudeh bak mak, leupah mugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumbahyang. Ban geudeungoe aneuk ka trok woe, kru seumangat aneuk lôn ka trok kawoe meutuwah, pakon aneuk teulat that kawoe, musibah mak. Peue musibah neuk? Bak leumé guda nanggroe Baghdad, mak, hana lôn kalon na Khalifah Malik Wan dikoh jalan, mak, digeulhô lé guda geutanyoe. Astaghfirullahaladzim. Na meuninggai aneuk, meuninggai langsong, mak, di jalan. La ilaha illallah, aneuk raja, aneuk digeulhô lé guda kah. Nyoe, mak. Man kah na geudrop neuk, lôn ka geudrop, mak. Mak, meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe. Geutanggong lôn lé meusyik meuseujid, mak, sinan. Ét na aneuk geutanggong kah, singoh beungoh lôn hana kubalek poh 10 beungoh, mak. Nyang meusyik meuseujid nyan geukoh takue lé khalifah geulantoe lôn, mak, eu. Mangat that, mak, geujaweueb lé mak aneuk muda, kana nyang jaweueb iman. Neuk, singoh beungoh lheueh seumayang suboh neuk, bèk treb neuk balek laju bak Khalifah Malik Marwan neuk, bèk gara-gara geutanyoe putôh takue gob neuk. Balek neuk bak awai, nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe sang han geujaweueb meunan. Adak mak lôn pih han cit. Pakon neuk teulat that kawok? Musibah, mak. Peue musibah? Bak leumé Honda Banda Aceh meupok aneuk gubunur. Astaghfirullahalazim, aneuk gubunur ka peupok. Na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah. Ma hana geudrop kah? Lôn ka geudrop, mak. Ma meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lé meusyik meuseujid raya ideh. Ét na geutanggong kah. Singoh beungoh lôn hana kubalek Banda Aceh na, mak. Nyang meusyik meuseujid raya geukoh takue lé gubunur, mak, geulantoe lôn. Kiban teuh geujaweueb mak geutanyoe. Alah hai aneuk meutuwah. Nyan bak adoe keuna subang 2 gram siteungoh ban kubloe baroesa yum padé. Padé bijéh na nam boh empan treuk ka peubloe ju malam nyoe meutuwah, kacok ju keu kah keudeh, kah ngon moto L300 Widi rayeuk ka peuleueh droe keuh. Sabab kudeungoe gah singoh di Idi na kapai jak Malaya saboh, lusa beutrok kah Malaya meutuwah. Bèk lé kadang Malaya beurangkat ju neuk. Man imum chik meuseujid jéh paki mak, gèt that neuk bak geuwoe bak Allah, bak geutanggong nyawöng kah, habéh nyawöng droe. Pahala syahid geuh nyan, nyang kah ka beurangkat ju malam nyoe. Nyan meunyoe mak geutanyoe meunan sang geujaweueb. Tapi mak aneuk muda nyan singoh beungoh laju neuk. Bèk teulat, bèk gara-gara tanyoe putôh takue gob. Aneuk muda nyan singoh beungoh lheueh seumbahyang suboh icôm teuôt mak. Mak, neupeuamphon desya lôn mak beuh, hana desya kah neuk ngon lôn. Neumeudoa keu lôn mak beuh, jak neuk beuseulamat keuh. Hi mak, peue seulamat poh 10 koh takue treuk. Hai seulamat iman keuh. Seulamat iman jeuet meunyoe kèe hana seulamat lé mak, poh 10 treuk. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk kumeudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé neuk geutanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka saweue poma beurangkat neuk bèk teulat. Putôh takue gob teuk. Aneuk muda nyan dipacu kuda, diteubiet u luwa rumoh mak, didong dileuen dibaca saboh doa. Neukalon doa nyang lam kitab Jannah, peudoa ikheun. In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi. Jika Allah geupeuklir masalah lôn nyoe, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, lazim ateueh lôn. A'mal walimah, lôn woe rumoh lôn peugöt pesta khanduri. Lôn undang fakir miskin, yatim piatu, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa dibaca lé aneuk muda nyan. Ditimpeueng ateueh kuda, dipacu kuda keudeh bak Khalifah Malik Marwan. Ijak intat nyawöng droe. Khalifah Malik Marwan poh 11 malam mak hana geuéh lé, peudeueng bak jaroe geuh. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyan, jinoe langsong kukoh takue. Weueh that até, ranjang aneuk kosong. Sandal aneuk, silop aneuk hana soe pakèk lé. Bajèe aneuk meulipat lam leumari hana soe pakèk lé, aneuk lôn hana lé, ya Allah. Nyoe jinoe trok aneuk muda nyan, jinoe langsong kukoh takue. Poh 10 beungoh trok ibalek aneuk muda nyan keunan mak. Dilapor lé intel khalifah, "Khalifah, anak muda yang kemarin yang pijak anak gadis tuan dah sampai di pintu gerbang. Tolong bawa dia ke istana." Dicok aneuk muda nyan mak lé intel khalifah, dimé bak rumoh Khalifah Malik Marwan. Watèe trok aneuk muda nyan bak pintoe rumoh Khalifah Malik Marwan, langsong Allah geubalek wajah aneuk muda nyan. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang barô nyang meuninggai donya geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Seurasa-rasa nyang tamong bak rumoh Khalifah Malik Marwan, aneuk gadih geuh nyan nyang meuninggai barô di mata Khalifah Malik Marwan. Rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan, krub geureungkhom aneuk muda nyan geupeutamong dalam. Duek neuk ateueh keurusi droe geuduek. Bèk malèe-malèe meutuwah beuh. Nyan lam kulkas na nyak na boh timon teukrut, boh-boh naga na, kapajoh neuk beuh. Nyan sie manok panggang geulantoe lôn pajoh, kapajoh keu kah neuk bak abéh, bèk malèe-malèe keuh. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geureupang takue geuyue pajoh, peue nyang na pat leupah taôt lagèe taôt urang trieng poh 10 koh takue. Alheuh pajoh makanan aneuk-aneuk muda nyan geuduek Khalifah Malik Meurai sampéng geugeusuek aneuk muda. Na peue lôn keuneuk tanyong bak gata aneuk bacut? Gét Khalifah. Peue doa nyak keu amai ubah lôn watée kukalon gata? La Khalifah, tidak ada Khalifah. Na, peue doa na keu amai? Jaweueb lé aneuk muda nyan, hana lôn amai meusaboh doa Khalifah. Nyang na lôn lakée doa bak Allah, lôn munajat, lôn meuhajat. Peue doa aneuk kakheun? Watée lôn keuneuk beurangkat keunoe lôn seumayang suboh Khalifah, lôn jaroe lôn di hadapan mak lôn, lôn baca saboh doa, "In qala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn Khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn Khalifah, neupeuamphon dosa lôn, lazem ateueh lôn, lôn woe rumoh lôn peugét pesta khanduri, lôn undang fakir miskin, lôn niet khanduri nyan keu uroe lahé Nabi Khalifah. Nyan doa aneuk muda bak kabaca, ya Khalifah. Meutrôp-trôp ie mata Khalifah Malik Marwan mak, meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah. Geucok péng 10 juta lam bajée jubah geujôk bak aneuk muda. "Aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta. Jak woe aneuk jak khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuk lôn nyang meuninggai baroe meutuwah." Seurasa-rasa geukheun lé Khalifah Malik Marwan, "Nyoe pat péng hai aneuk 10 juta, geulantoe ongkoh gilhée aneuk gadih kée ngon guda kah." Nyan dub le pahala memperingati Maulid mak. Nyoe jinoe na nyang dipeuhareuem memperingati Maulid. Pakon hareuem memperingati Maulid, Nabi hana geuyue peurayeuk uroe lahé droe geuh. Nyan alasan. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah icong meunasah. Nabi tidak pernah membangun meunasah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumayang berjamaah di cong balée, Nabi hana geupeugét balée mak, nyang na geupeugét meuseujid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô kawakét, Nabi hana pernah peunikah aneuk bak kantô kawakét, dan Nabi tidak pernah membangun kantô kawakét. Nyang keudua, hareuem takheun Saidina keu Nabi. Karena Nabi hana geupeusaid droe geuh. Bak siuroe geuundang geutanyoe lé Kapolsek, geuundang lé camat, geuundang lé geuchik. Óh trok bak Kapolsek geukheun lé Bapak Kapolsek, "Lôn undang droe keunoe mi dan ayah, lôn keuneuk langkah u tanoh suci Meukah. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak beutrok lôn woe." Geuyue meudoa lé Kapolsek. Tabeudôh tanyoe tawoe keunoe rumoh, taseumayang Maghrib lhée rakaat. Lheueh seumayang Maghrib lhée rakaat, tameuratéb meu-50 goe baru taleueng doa, talakée doa keu Kapolsek, tadoa keu camat. Cara talakée doa kiban cara mak, nyoe lagée geuyue kon. Bunoe kiban geukheun, "Neumeudoa keu lôn," kheun Kapolsek. Watée neumeudoa keupeue jak tamah doa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai Po beuseulamat Bapak Kapolsek, beuseulamat Bapak Camat, beuseulamat Bapak Geuchik." Keupeue neukheun Bapak keu Geuchik, keupeue neukheun Bapak keu Kapolsek, keupeue neukheun Bapak keu Camat. Wajar takheun Bapak keu Kapolsek dan Camat dan Geuchik, karena ureuëng tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar tapeusaidina keupada Rasulullah, karena ureuëng geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet mak, bék salah-salah iktikeuet geutanyoe. Maka watée keuliru kunut suboh, bék neujak meugurée bak ureuëng hareuem kunut suboh. Watée keuliru masalah khanduri Maulid, bék neujak meugurée bak ureuëng hareuem khanduri Maulid. Watée keuliru masalah meudoa bak ureuëng maté, bék neujak meugurée lé bak ureuëng hareuem meudoa ureuëng maté. Meunyoe tanyoe karu ngon ureuëng inong di rumoh, bék neutanyong peundapat bak ureuëng éh meulasah. Di gobnyan 30 thon ka geuéh meulasah, meukeuphon gohlom na inong geuh. Paih karu ngon ureuëng inong kiban cara, apa nyoe ilôn ka karu ngon Mak Ibrahim beuklam simalam beungoh. Gara-gara hana kuat ceumacah u blang, rayeuk that buet beuklam hai, kudeungoe lé tré kutampak. Ubé na aneuk miet meulintée, kumadui dong rot mai rot droe, kumeusidroe tan soe dong. Ka keuh digulong rot droe kuyum ko éh cum banteue. Poh 1 malam itreun ma aneuk miet beuklam, yue taleuek droe. Maka trok langkah lôn keudroe bak apa, peue ma aneuk miet lôn kutaleuek atawa bék? Geujaweueb lé ureuëng éh meulasah, tapatéh kée gata nyang seunang, tataleuek lhée peurumoh gata, taéh ngon kée mantong meulasah ideh. Ilôn ka 30 thon kuéh meulasah, cukôp seunang, ho nyang kujak, kujak, peue nyang kupajoh, pajoh, jai nyang kuwoe, kuwoe keudroe. Nyan salah teumpat teumanyong, hai apa. Nyang meukeusud lôn keuneuk peugah bak droeneuh mi, meunyoe hareuem kunut suboh, bék neujak meugurée bak Muhammadiyah nyang hareuem kunut suboh. Meunyoe hareuem meudoa bak ureuëng maté, bék neujak meugurée bak ureuëng hareuem doa ureuëng maté, bak Muhammadiyah. Neujak meugurée bak Abu Tailah Uladiti, neujak meugurée bak Teungku Blang Bladeh, neujak meugurée bak Wali Asanon mi dan ayah. Nyang keunan tajak meugurée ma, bék keuliru geutanyoe, bék salah-salah meugurée. Leubeh-leubeh lom bak geutanyoe di Aceh nyoe mak, leupah le ureuëng keuramat-keuramat dum, ulama-ulama awai. Kitab Lapan geukarang lé Teungku Chik di Langgeng Lôn Putu. Walaupun kitab Lapan nyan teubiet di Semarang, mak, mantong basa Aceh bak lapék kitab Lapan. Alhamdulillah, sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Seuteulah puji Allah wa hana seulaweut meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyang kata-kata Teungku Chik di Langit Leueng Putu mantong meulapék keu talapan walaupun kitab nyan teubiet di Semarang. Akbarun Karim nyang karang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Masailal Muftadin ni li Ikhwanil Muftadin nyang geukarang di Teungku Syiah Kuala dalam Meuseujid Raya langsong. Pakon geuboh nan Masailal Muftadin ni li Ikhwanil Muftadin? Masalah nyang phon keupada rakan nyang phon. Soe saja tabeuet, tamat beuet Quran 30 boh ju, wajéb nyan phon ilée. Indah sekali kata-kata ulama Aceh. Ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad karang kitab, ulama Aceh kuramat lom sigoe treuk. Duna tingkat kuramat, gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe nyang mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak, keucuali ulama Aceh. Soe? Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abée. Mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Watée ibom pesantren Tanoh Abée lé Belanda, Teungku Chik Tanoh Abée geugrôp uleueng, plup geusambot aneuk bom, geutatang lagée ureueng sambot bola. Ikalon lé Belanda, yé hai sambot. Oh ma, gohlom na ureueng sambot aneuk bom lam boh ko ilatée Belanda. Siapa dia tu? Iya Belanda meugodok-godok, geusambot aneuk bom geugrôp uleueng, geutatang. Nyak na jak keunoe lé. Keunoe lé. Ijak Belanda nyan meunyoe aneuk bom nyang ka maté kée latée Belanda. Kiriman gata nyak ka lôn sambot. Cok puwoe gampông deh, tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée bak museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abée lé Belanda, na pamflet bahasa Belanda saboh. Nyan teucoe gobnyan keu jeuet wali di Aceh Rayeuk, Dek Fit aneuk Abu Dahlan. Nyan keu raja Aceh Rayeuk. Nyan keu nyan. Geudeungoe lé Abu Geutah mantong geulumpang dua, Teungku Chik Tanoh Abée geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Abu Geutah mantong geulumpang dua, geujak u Tanoh Abée, geujak mumat jaroe dua droe ulama Aceh bersalaman. Bak mumat jaroe nyan keu teubiet Kecamatan Seulimum di Aceh Rayeuk, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe Teungku Chik di Awe Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abée, hana kecamatan di Aceh Rayeuk nan Seulimum. Nyang keujeuet keutika trok ulama-ulama nyang meuék punggong lawét nyoe keunoe Aceh dipeuseusat ulama Aceh, naudzubillah. Nyan kon bijéh Aceh mak. Nyang hareuem seulaweuet, hareuem khanduri, nyan kon bijéh Aceh. Lhée blaih droe ulama ka itakée lé Snouck Hurgronje. Teungku De Bitay dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Teungku De Bitay dari Turki ahli hisab. Abu Lampeuneuen peulindong tanaman lada. Abu Lampeuneuen dari Kanaan geujak keunoe. Nan gobnyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, ahli pula lada. Teungku Diweueng peunangkal pancuri, hana peue jak teumeucue pancuri hana rot teubiet. Tuan Diboh, Diboh keunoe Pidie kuburan Aceh Rayeuk, ahli peungobatan untuk mendapatkan keturunan. Teungku Chik Panté Ceureumen, pencetus khanduri tulak bala, wot ibu simpang jalan, lheueh beureutéh, khauri Nabi Adam, khauri blang, khauri mulod nyan buet Abu Panté Ceureumen lam noe. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Yah Abi Lam Pisang, dunek Abi, tuan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak pré aneuk brand di Belanda, sinaleh siguncah hai mampan. Snouck Hurgronje di teken, nyan ulama nyan han kuprang. Dumnan hebat. Lahé ulama meuék punggong lheueh tsunami jak keunoe peusisat ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Dumnan keulebihan ulama Aceh. Na buku bak lôn tuan, wartawan boleh catat. Na buku bak lôn tuan, keulebihan ulama Aceh. Maka kon mudah-mudah maka. Maka pakon tapeugah dakwah memperingati Maulid, nyan tatuho sejarah kembali. Nyoe mungken-mungken kadang meunyoe habéh that-that teungku-teungku nyoe di Aceh nyoe hana sapeue peuleh. Bangsa nyang paleng bodoh, bangsa nyang lupa kepada sejarah. Walaupun tentara, walaupun polisi, walaupun ureueng GAM, bangsa nyang paleng bodoh, bangsa nyang itôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri mi dan dayah. Siap bateng Aceh. Na mantong. Aceh kan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman putra Pidie asli. Geujak beuet keudeh u Meukah ngon Snouck Hurgronje. Geuwoe keunoe Aceh geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lheueh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, melahirkan seorang putra. Leubeh lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk lakoe peutama Panglima Ulèe Lheue. Lheueh meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon Cut Mirah Gambang, lahé, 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 keuturonan keulhèe lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro, keuturonan keulhèe. Wali hai nyak keu napa kapluk, wali ulama. Sigohlom beurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Saman 3 thon kitab Arab. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan, keukuatan Teungku Chik di Tiro geucang bak Leubu maté kafé. Geucang bak Leubu maté kafé. Keukuatan tanyoe nyoe tacang kafé maté bak Leubu. Kafé tacang maté bak Leubu. Tanyoe jinoe. Ipike lé Beulanda, meunyoe lagèe nyan ulama Aceh han keumah tadong lé di Aceh. Ureueng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda ka na Islam keunoe u Aceh. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan ulèe balang dibagi dua. Ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Beulanda. Peungkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama keunoe u Aceh. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang diboh jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang imum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé bèk tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang geuwakah lé Habib Muhammad Jamalul keupada bansa Aceh untuk geujadikan tanoh musara teumpat geumeugoe ulama-ulama Aceh nyang jaga Mesjid Raya. Maka lapangan Blang Padang bukon milék TNI, bukon milék polisi, bukon milék ureueng GAM, milék bansa Aceh bersama TNI, bersama polisi, bersama bansa Aceh. Sebelum jadi lapangan Blang Padang nyan Lampôh Tubèe jameun. Teudong gampông peutama saboh gampông barô Banda Aceh, ulôn tuan imum di sinan. Geuamanah lé Habib Muhammad Jamalul, "Wahai bansa Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya dalam kebun saya sendiri." Watèe abéh umu Habib Muhammad Jamalul geutanom dah lam kubon droe, lam kubon droe pat kuburan jinoe di likot Hendra Hendri Bakso binéh Jalan Muhammad Jam. Geupike lé ulama Aceh bèk gadôh seujarah di Aceh, peue taboh nan jalan saboh Banda Aceh, karena beliau yang mewakafkan tanah kepada bangsa Aceh. Geuboh nan Jalan Muhammad Jam. Muhammad Jam nyan Muhammad Jamalul ataupun Jamalulail. Nyan seujarah jameun. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang ditôb-tôb sirah nanggroe sendiri. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan cit mak nyoe lôn keuneuk peugah. Teungku Chik di Tiro dipike lé Beulanda, meunyoe lagèe nyoe keukuatan ulama Aceh han keumah tadong di Aceh. Ibi ditaruhan, siapa mau, siapa bisa membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, saya berikan jabatannya mukim. Kheun Beulanda paléh. Iseuôt ureueng Aceh, lôn jeuet mampu kupoh Teungku Chik Tiro asal kau berikan jabatan saya mukim. Hingga hinan keu ulèe balang teubagi dua, nyang ilantik Beulanda dan ilantik ulama. Hinan pun. Ibeudôh ijak bak Teungku Chik di Tiro. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue ék neupajoh, Abu?" "Han ék lôn pajoh sapeue meutuwah. Lôn hék that-that dan kureueng seuhat." Teungku Chik di Tiro mak jabatan nyan Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watèe nyan Aceh deungon Jakarta hana roh syedara teumeulimong. Hana hubungan Jakarta ngon Aceh watèe nyan. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Baroesa ban mantong. "Peue na meuheuet na, Bu?" "Nyang na hawa lôn nyak sie beureuki." "Alhamdulillah ka hasé kupoh Teungku Chik di Tiro." Imita lah beureuki. Nyang boh tuba mak lam sie beureuki, ureueng inong Aceh peurumoh Lahuda mak, manyang poh Aceh bansa Aceh sendiri. Lôn tuan kureueng seuhat mak bacut. Nyang poh Aceh, bansa Aceh sendiri. Nyang boh tuba lam sie beureuki Teungku Chik di Tiro, peurumoh Lahuda inong Aceh. Watèe ka masak khanduri sie beureuki diundang Teungku Chik di Tiro bak gampông cukôp jiôh kota Banda Aceh, mak lôn tuan dua goe tuan dakwah sinan. Gampông nyan gohlom na nan watèe nyan. Dalam gampông nyan seuring geukunjông lé aulia Allah. Dalam gampông nyan geuduek rapat ulama Aceh hai teupat lé Beulanda, keunan diundang. Lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik Tiro geukheun, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, hana treb lé meutuwah lôn kalon wajah gata. Gata hana treb lé meutuwah takalon lôn, makanan mangat teuba ka na lam tuboh lôn. Lôn keuneuk jak woe bak Allah. Lôn amanah bak gata neuk, nanggroe nyoe geuboh nan lé Rasulullah nanggroe Al-Asyi, nanggroe Aceh. Tapeutimang di meugagot, nanggroe nyoe teudong dayah peutama. Nanggroe nyoe geukirém Al-Quran lé Rasulullah, nanggroe geukirém Islam Rasulullah. Tapeutimang neuk, saboh nafah teuk bèk sagai-sagai ka meunyeurah bak Beulanda, saboh nafah teuk bèk ka meunyeurah." Maka Aceh mak hana meunyeurah dan hana meunang ngon Beulanda. Meunyeurah tan, meunang han, Aceh juara beutahan. Saboh nafah teuk keuneuk maté, bèk ka meunyeurah bak Beulanda beuh, nanggroe nyang cukôp gèt geubri lé Allah. Lôn keuneuk jak woe bak Allah meutuwah hana treb lé. Lam tuboh lôn kana makanan mangat. Meuninggai Teungku Chik di Rosyeh Muhammad Saman. Geucok janazah geuteumanoe, geuseumayang, geupeugah fan mak. Kuburan gobnyan di Meureuek Yalang Indrapuri, tuan lhèe goe tuan dakwah ka di Meureuek Yalang. Nyang lôn keuneuk peugah bak teurakhir mak lheueh teuleukin Teungku Chik sidroe geuklik ulama Aceh. Lôn keuneuk peugah bak gata-gata aneuk lôn peumuda Pidie. Sungguh biadab bansa Aceh. Barô jabatan mukim diboh lé Beulanda, ditimpoh ulama nyang cukup muhai. Hana rayeuk nyak jabatan mukim tujoh boh geuchik, tujoh boh geuchik sagai. Ditimpoh ulama nyang cukup muhai dithèe lé donya, dithèe lé seunok geutanyoe. Sungguh biadab bansa Aceh nyan. Peutah taboh nan gampông nyan bèk tuwoe bansa Aceh. Disinan dituba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman lé Beulanda. Bèk gadôh seujarah peutah taboh nan gampông nyan. Geuboh nan watèe lé ulama Aceh Gampông Lam Tuba Banda Aceh. Disinan keuh tuba Teungku Chik di Tiro. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie, bèk ka ubah nama lorong, bèk ka ubah nama gampông, bèk ka ubah nama ulama, bèk ka ubah nama dusun, bèk ka ubah-ubah meutuwah peue nyang ka geupeubuet jameun, teumeuruka ngon ulama-ulama Aceh. Pakon Aceh hana maséh jiôh ngon ulama? Ngon ulama-ulama hana tamusoh, tapeubuet keudroe peue nyang galak. Bèk taubah-ubah. Dub nan keuleubèhan ulama Aceh mak Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Diôk treuk teurakhir. Kitab nyang teurakhir, kitab karang Aceh, kitab Masail Al-Muftadin mak. Indah sekali kata-kata ulama Aceh. Geutanyong keudroe, geujaweueb keudroe, geuyue deungoe bak geutanyoe. Soal, jika kita ditanyai orang, "Apa arti awaluddin itu?" Jawab bahwa awaluddin itu ma'rifatullah. Nyan kata-kata ulama Aceh. Miseue geutanyoe itanyong lé gob nyang toh asai-asai agama. Jaweueb, asai-asai agama turi Tuhan. Meunyoe gohlom taturi Tuhan, gohlom taturi droe teuh. Meunyoe gohlom taturi droe, gohlom taturi mak ngon ayah teuh. Meunyoe gohlom taturi mak ngon ayah, gohlom taturi Nabi. Meunyoe gohlom taturi Nabi, gohlom taturi Allah. Meunyoe gohlom taturi Allah 60 thon peutah taboh na ureueng nyan, meunyoe kon pungo ka keubangai. Mana teungku di Aceh le ureueng gohlom turi Allah, 60% mak leubeh ureueng gohlom turi Allah. Nyang turi Allah meunyoe na 40% mak. Lôn cok saboh mak turi Allah nyoe teupeugah nyan panyang that-that mak. Singkat that-that watèe lôn tuan leulah that-that dan singkat that watèe lôn lakèe meu'ah. Nyoe cara turi Allah mak lam seumbahyang mantong gohlom sempurna. Lôn tuan peunah lôn peusapat teuga ureueng seumbahyang na mak di meunasah Gampông Barô, lôn tuan peupaih doa seumbahyang ureueng tuha-tuha. Neucikheun teuga mi doa seumbahyang beupaih nyang peunteng that Fatihah. Ghairil maghdu cikheun mawa, re nomor du teungku. Nyang ka paleng roh kheun, gohlom tapeuriksa laén. Leupah le ureueng gohlom geuteurimong seumbahyang lé Allah mak, bak sunat saboh, bak sami Allah. Leupah le gohlom geuteurimong. Bak sami Allahu liman hamidah. Sami Allah na mak, barosa bak na awai hana. Nabi watèe geuteurimong seumbahyang dari Allah, hana lom na sami Allah. Allahu Akbar. Geurukuk bak tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tidak ada sami Allah. Allahu Akbar, sujud. Pajan na sami Allah, buet Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Saidina Abu Bakar hai mak jeuet maté geuh apabila hana geuteumé ikot jamaah rakaat peurtama ngon Rasulullah. Uroe nyan sibok Abu Bakar mak, geuplueng Abu Bakar geukejar beumeuteumé ikot rakaat peurtama. Trok Abu Bakar lam Masjid Nabawi, Rasulullah teungoh rukuk bak teuôt. Iteubiet kata-kata bak Abu Bakar As-Siddiq, "Alhamdulillah." Alhamdulillah berarti hana cacat rakaat. Geuteumé ikot. Geujaweueb lé Allah bak Nabi Muhammad, "Sami Allahu liman hamidah." Allah Maha Mendengar atas pujian hamba-Nya. Lôn deuh kudeungoe Abu Bakar lakée amphon dosa bak lôn meunoe. Watée nyan keu Nabi geubalek, "Sami Allahu liman hamidah." Nyan keureuen sami Allah. Tapi di geutanyoe leupah le ureuëng hai mak gohlom geuteurimong seumbahyang bak sami Allah. Nyang le kheun sami Allah meunoe, teumasok Banda Aceh bak lôn tuan kalon meunoe. "Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang. Oh man, hai Teungku, ilôn sabé deungon teumandum maté mi nyang beutôi keuban Teungku, nyang beutôi meunoe mi. Sami Allahu liman hamidah nyan man. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peurtama man alayan mil, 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 min syai'in ba'du nyan nyang beutôi. Man paki Teungku sabé kumaté min hana peue-peue, mak Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang, lakée amphon dosa bak Allah. Singoh beungoh watée seumbahyang suboh, na mak neubalek ju kheun, bék neukheun lagée beurukon lé, "Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Watée seumbahyang suboh neubalek jiteumoh, berarti lheueh seumbahyang suboh droen barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam singoh beungoh. Nyan keuh dum, mak. Nyang keujeuet di tanyoe tapeugét pengajian-pengajian lam meunasah sigoe minggu sigoe atawa sibuleuen sigoe. Aneuk-aneuk muda peugét dalail-dalail khairat. Mupakat keunoe, alhamdulillah, di Aceh akan na kanun-kanun nyan akan dibantu singoh mi dan ayah, meuka dang jamaah. Bék kadang-kadang ibu PKK, masalah PKK saja, wirid-wirid Yasin hantom pernah tapeugét, tapeugét pengajian-pengajian dua-dua supaya nyak paih, supaya nanggroe tanyoe agami nyan geubri keumakmuran.